Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yovit sa Tingog nin Barangay. Alright, sige, marhay na pagka-morning po sa Sendo ka Boss. Welcome na digdi sa programa. Ito po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Sabado. Pizza 31 po sa bulan Mayo 2025. Ito po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Chego Obido. Sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuelta digdi sa programa Alwin Masid Aliobit Alwin Double L. Ibahanin do ako, sundo kitang alas 8 nin na pagkaaga ngunyan sa programa. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Siyempre, naman sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga sa 1FM. Good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka Boss. Sa may mga kamatian, get well soon. Kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Dahil nini pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak ka. Mentras nakatutok na kantabay digdi sa 1FM. Sige. Iguan na kita ni 7 minutos lampas alas 6 nin pagka-morning. Kumusta na po tabi kita? Ngunyan, medyo naglipot-lipot sa panahon. Adi, naglipot-lipot sa panahon. Kaya nadali man kita kan sipon. Pagka-aga pagmata ko, sige so hatsing ko. Pagpara hatsing ko, pigpara kuna ko. Pigpara ano yan? Pigpara kagat ako kan, pigpara kagat subado ko kan nadagit so sa kuyang alaga. Pigpara kagat subado ko. Ito pala maluwas na ngaya ko. Atamon ako pigpupukaw eh. Sige. Anyway, good morning po sa mga kababayan niya itong nakantutok na niya na pagkaaga. Dakol kitang dapat na pag-urulayan ko niyan. Ano ba? Inot po tabi ining duro-diretso na po ang barangay elections. Duro-diretso na ang barangay elections po sa December. December. Tapos may kuan onya na July 1 gayo, July 1 to 11 yung registration.
registration po tabi. Pero dito man sa nainitas so mga SK. Diba? Mga SK. Ang SK po, pwedeng makaboto, sundo 30 anyos. 15, sundo 30 anyos, pwedeng makaboto, SK pa yan. Kurang na, gustos na, 30 anyos, magagustos na. Pero pwede pang mag-SK yan eh. Ha? SK. Siyempre, aragawan na po tabi yan. Eleksyon na naman, tapos sa mga kapitan. Digdi nga ni sa barangay mi, digdi sa Rawis, garo kuha na, garo puwertian labanan. Garo po tabi puwertian labanan ngunyan para sa barangay elections, ano? Di ba, ang importante, sabi ko sa indo po, aramtaman sa ng kumbaga, aramtaman sa napadagos na at mga barangay official, pigtatabangan yan kan mga congressman, kan gobernador, kan mayor. Takon tayo mo man tabangan, tudas ka pag eleksyon. Diyan pakiaram. So, dapat igwa ka din control. May mga manok yan na mga mayor, gobernador, tapos congressman. May mga manok sa barangay eleksyon. Bata naka-eleksyon pa sana. Naka-eleksyon pa man sana baga, nagulpi sa mga kandidato. So, nanggana, so napirdi nagulpi. Nagkagurulpi. Tapos ma-eleksyon na naman. Diba? Ngunyan, oni po, so tinarabangan nindo na mga city councilors, municipal councilors, tapos mayor, vice mayor, gabos na posisyon po. Ini na ang panahon tangani na matisting nindo kung tatabangan kamo kan mga ni. Tatabangan kamo kan mga yan. Iya. Ata kamo naman na nalalaban ko niyan, marayso ibang mga leaders ta. Lalo na sa Draculaon so ipinaipit baga ka nakaging eleksyon, igwapang mga nasaray. Tanay man inobos? Di ba? Dahil man talaga inobos eh. May iba man na, siyempre may mga palusot man, alimbawa nga niya, tinawanan siya so nagpanao. Tapos nanao nga yanin sa 600 na balota. Okay? Alitin na usan na po tabi, 500. Aram ko na yan, aram man tabi, wiyang kong tawag, 500 sa rasusang katos, ini na, ikon, may 2,000. May 2,000 kamong butante. Sa 2,000 po tabi, so, sa 2,000 so paipit, pira, ansang katos, igwa baganin, 200,000. Di ba? 200,000 ba? Tama ko? Computation ko. Sangkatos na balotang pinaipit, sinulmukan leader, igwa kang 200,000 sa 2,000. Ayaw. Dakulong kanso nangyari. Maski nga ningon yan, dahi patapos so iriwal sa barangay. Actually, dahi patapos so iriwal-iwal ngon yan sa barangay eh. Pigkuan mo nga yan, pinalubog mo nga yan so paipit o saka ngunyan kamo naman ang maipaipit kamong mga barangay opisyal. O ta, aramin do, dahi man po tabi kamo manggagana kundi kamong paipit. Nagakuan pa ganyan, highest bidder. Highest bidder, iyo po an mas marayrahay po ang dalaga na di ba? So, ngunyan, bakoy ni kaluwag po, talagang magugulpi man giraray digdi. So, mga mayor, so mga governor, congressman, magkakagurulpi. So, may mga plano pa. O kung dahi naman kamong plano, dahi na. Halimbawa, dahi na kamong plano, pabayain na. Kung dahi na kamong plano talaga magdalagan, pabayain na. So, may plano pa, pahit. Igwa akong kwan ngunyan, may bago akong istorya sa Indo, digdi. Puga-puga na da po. May nadaog na kandidato, puga-puga na. Pait-pait na sa waiting, dahil nakipig papatama ng yan. Siya so nagkakapot na kan waiting eh. Siya so nagkakapot na waiting, napirde kan eleksyon. Ngunyan da po, ang pagbubulak kan waiting, kining STL waiting, ang pagbulad da po tabi ngunyan, pipalubog na, balik-balik nung sa daan numero, siyempre ikaman, alimbawa parataya ka, alimbawa nga 2 Gs ang nagtama, day kinakatama, ang masunod nung taya, day ka naman mataya ng utro kaan,
Ta ang pagtubod mo, dahil na ba nang magana, ta tama na. O ngunyan, bibalik-balik na po, ta ang sabi, nagbabawi daso na pirde. Oh. Operator kan waiting eh. O, saka, nagbabawi. Saka, tadakulon talaga sa pirde, nagbabawi siya ngunyan. Diba? Pait-pait. Tangon yan, bagaan STL, actual STL. Ginibong legal yan, ta. Sa irarom yan kan Philippine Charity Sweepstakes Office. Ginibong legal. Kan, tanay mong piling pakiaraman ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Bibakal na yan ang diretsos yan. Bibakal na duman sa PCSO. Okay, po mo yan in 200 million a year. Kanang yan operator naman 200 million. Tatawan mo ng 200 million so PCSO. Dahil na dyan pakiaram. Sa imo naman so iba. What is 200 million sa kuan? Isipon mo alimbawa for example digdi sa Albay. Legazpi City sila tabi per province yan ang pagkapot yan Legazpi City sana po ang koleksyon maghapon sa STL nasa 4 to 5 million. Ang saro po tabing aldaw. Sa 30 dias, tabi, sa Legazpi City. Legazpi City sana sabihin tang 4 million, sa 30 aldaw, igwa ka po tabi nin 120 million pesos. 30 aldaw sana. Di ba? Alion tangaya so 20 million pang tao sa pulis, pang tao sa gobernador, pang tao sa district office, kung arin pa po tabi ang pigtatarawanan. Ito number 1 dyan, pulis titawan. Igwa kanin malinaw na 100 million per month. 100 million per month sa waiting sana. Ang pinag-uulayan to digdi, Legazpi sana for example, si Ringkaan. Dakulaon bagaan, dilin siya ni Nonoy. Kaya pag eleksyon, nakatao talaga ng dakulaon, may dilin siya Yeah pa. Taday man pwedeng librehon sa mayor, sa gobernador, day pwedeng librehon. Gibi naman yan, na igwa. Kaya lang, ang bibarat naman kaan po, tabi, sa mga politiko naman na pigtatawan sa waiting, bibarat naman kaan sumidya. Biktima na naman sa media day. Tangon yan, kumbaga, kung maorag ka naman, sa operator, may waiting. Kung kalaban ka, day kang waiting. Kaya ako kung yaon po ang sa kuyang pangaran dyan sa nagaresibikan waiting digdi sa Albay, padigdonin do, tatampalingong ko. Ginamit kaan, pigagamit, ano ba kayan, pigagamit ang pangaran, dahil man pigtatao Di po yan. Napag-urulayan tayo nita, nakonsilohan ako kanistorya kan saro, na dahil nang ikipigpapatama ngaya si Kuan. So tanda, so pangatanda, midbidta, dahil nang ikipigpapatama. Ata, napirdi nga kan eleksyon, kaya nga, dahil napikipigpapatama. Nato sabi ko, ay naaram ko man kung si siyan operator digdi, sabi ko, napirdi nga kan eleksyon, gusto nga pumawi, pirming niyang dagit. Pirming dagit, gusto nga makabawi Saka. Diba? So, paano yan? Sa bagay, kung yan, kaya nga ang ginigibo, gusto nga makabawi, dahil nang yakipigpapatama ngun yan. Dahil nakakuang ka, maski duman sa muya, ang STL ngun yan, dahil nagtatama. May magtama man po tabi, 10 pesos, 20 pesos, iyon na yan. Dahil nagtatama kan 100 pesos, na ngaya 300,000, dahil na. Ang gigibo niya, ang sarong aldaw, ang bola, ngaya nagtama ngaya sa 2, ngaya 2.14, nagtama sa aga, o to sa bola. Tapos, pagkahapon, igo naman niya na ki 14, o 14 ngaya 30.
Pagka banggi, igwa naman niya ki dos. O yan napipatama yan, pigpapabaralik-balik po tabi. Tapos bibiglao naman indae. O kan nakuha naman kan tao, bibiglao naman kan dae. Di so tao po, pero di talagang pierde ang puntos. Kaya baga sabi ko sa indo, ngunyan po, nagpaparatiwala pa ba ka mo kang katataya dyan na pinagpaparadarugas ka mo, pigpaparadaraya ka mo. Isipon nindo po na unwitting, unwitting po tabi. Kaya nga ni, kun lucky nga niya, lucky, chamba, chamba. Ngunyan, siring kayo ni, swerte, okay. Siring kayo ni, paano kang suswertihon po kung nagtataya ka pa sana, pinagpaplanuhan ka na kang bangko? Pinagpaplanuhan, di pisilon bagang pag-target kaya, pinagpaplanuhan ka, binangyakan. Pabalik ka, so para taya, papabalik kong kung iya andos, yung iyang pigigibong iya kang bangko. Sinala naman kang bangko. Kinaagahan, ibalik naman. Saka, patamaon tang iya giraray, igwa nga didigding pagkakataon na sunamber, tuminama ngon yan, kinaagahan, tama na naman. Sisikiran matay, aber daw. Ang sarong akob na yan, sigurado mo na bagang daing tama? Sigurado mo na bagang daing tama? Di so English, gabos. Kwansa na, duman sa bayad sa koridor. Saya gabos eh. Yun na po, yan ang laban ngon yan. Nagbabawi da aso na pirding kandidato, tabi, nagbabawi, nagulpi talaga. Nagulpi. Gulpiyon nun talaga. So mga kandidato, alimbawa ngayon na pirdi ka, o nanggana ka, ngayon congressman, gobernador, mayor, na pirdi ka, o so nanggana, okay lang ito ta. May mga inaapod dyan na retainers fee. May mga retainers fee yan eh. Tangani na kuan. Pag napirdi ka, tapos igawa ka pang planong magdalagan, di ka dapat pumundo eh. Di ka dapat pumundo po. Nata, pag pumundo ka, alimbawa supporter mo, ngayon media, pumundo, nagpondo. Pag pinundo mo po tabi, baka umabot sa oras, hindi mo yan makuha. Tapos siyempre, alangan man na, di ka man nanginginabang, tapos, baga, piguro lang yung tasadago dyan, so, praktikal. Di ka man nanginginabang, tapos siya, ka pa. Bay na. Baga, give and take man sa na yan eh. Alam, ginamit ka mo kang kuan, tadakulong digdi. Ginamit ka mo kang eleksyon, siring kaan, tapos dahil man ki pagidabang pagkatapos lugod. Gana o perde. Dahil naman. Kung madalagang ka otro, masamo-samo ka kaan. Ang problema kung nakapanuga na yan, paano na? Kaya ngunyan, problemado, so mga nanggana, okay, taigwang pang kuan. Pero sa mga perde, tapos gusto mo pang mag-rematch, kaipuhan mo na i-maintainer yan eh. Kaipuhan mong i-maintainer yan. Ngani na pagabot kan oras, fight naman. Sabi nga po, pag napirdi ka, ang preparasyon mo sa susunod, dapat mga 3 taon. Pagkatapos ka eleksyon na pirdi ka, aloy-aloy naman ang preparasyon mo. Why? Dapat day po maganda ng pangaran mo sa kwan eh. Ako man sana, kung day man ki pakinabang, paano yan? Tapos binayaan sa nang iyang garo atot, ay, bayan nakaan, bahala ka dyan. So sabi nga baga po, may pagmakulog. Iyon ang figurulayan ta eh. So may pagmakulog. Kung sisay po, so sabi nga nakatabang sa imo, di duman ka. Ang pwede ngun yan ang turuuman baga. Laiman pwede ang turuuman. Sa panahon ngun yan, sabi nga baga po, sa panahon ngun yan, bawal magkasakit. Sa panahon ngun yan, kaipuan, tumaya ka. Tumaya ka. Takon, day ka mataya. Day ka po tabi magsusugal, day ka mataya. Day ka man kimakukuha. Sus Mario si po. Day ka man kimakukuha. Kaya duman sa mga napirde, tapos gusto nindo po tabi magbalik giraray. Kung abo na nindo magbalik, gusto na nindo po tabi sa pribadong sektor, di subiit. Okay na yan.
tulungan na nindo tayo na yan. Pero kung may plano pa kamo, tabi, lalo na kung yung pamilya nindo yaon sa politika, kay po nindo po tabi yan talaga na igwa kita kinainaapod na pagmantinir. Haganay po tabi, disponer, sostener. Disponer, sostener, mantener. Yan. Siring kaan. Iyan po ang sugal. Nataya ka. Tapag, sabi ko magkasendo ka subago, kung day ka man kipakinabang, natata. Ano yan? Natata magpapara, kuwang ka pa dyan, day ka magpakinabang. Praktikalan bagangon yan. Ang pagboto nga ni ibaga, hindi nga. Pagboto. Pag day ka tinawan, pag day mo taamit tinawan, apoy rasa na kung talagang loyal iyan. Pag day mo tinawan, day man ang sa imo. Day mo tinawan, day man ang sa imo. Iyo po yan. Iyo po yan. Siyempre, day mo tinawan. Paano? Day man yung nagkukurit sa bulping ko. Parehas man yan ngunyan. Kung day mo imamantinir, mantinir, disponir, sostener, alimbawa sa media, day mo milantinir. Pagka-pierde, okay na, day na. Pierde nga eh. Tapos, pag-abot kan oras, siyempre, so media man, makuha na. Day naman nga yan. Mabalyo na sana ako naman sa ibong. Day naman. Pag, day mundo yan, milantin ay pag nakabalyo sa ibong, depisilo na yan. Depisilo na yan, nata. May sala ka mo, taday nung dumilang tiniri. Day man kita maniniwala po na day kamunin mga kwarta, nagibungan inindo ka ito, o paano yan. Di ba? Kaya kay puwad ko dyan, ako, sundo na yaong ka dyan, na nagpaplano ka na magbalik, kay puhan mo po, tabi talaga na imantinir po yung mga tao. Tanipisilan, negosasyon po, tabi, pag manegosyate ka, na matapos mo yung pinabayaan mo, tapos manegosyate ka giraray, ay dahin na. Iba ng urulay. Iba ng urulay, bako na so dati. Bago na kitang urulay, bako na dati. Iya po pinag-urulayan talang inita, ngani na ano yan, makaukod lamang kan dapat nagibuhon adi. Ege. Oy, 26, lampas an alas 6 din pag-aaga, magbabalik pa kita digdi. So, madali ng barangay eleksyon na ha. An matukaw da po na opisyal, pagkatapos kay ning barangay elections, 4 na taon. Tapos, 2 terms of office. 2 lang. 4 na taon, 8 taon yung gabos. Okay? Hege. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon!
All you need is pride. All you need is pride. Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. to- Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng matibay. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Miyembro KBP, kapisara ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 32 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya.
yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, beke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine-preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Ano pa po ang sa tuya ng mga bareta ngunyan na pagkaaga? Makonsilo ining ko na ni si Albi Benitez ano? Nadali. Kinasuhan kan agumi. Kinasuhan kan agum. Dahilan kay Ivana Alawi. Kundi yan baga, personal naman yan. Kaya lang, so agum nagkaso. So agum. Kung inigon mo, lalo na sa media, pag siring kaya, hindi ka mo kundi, kinasuhan ka na agum. Pero kung dahil man nagkaso na agum, dahil man kay problema yun ita. Personal ba nga niya yan? Dahil man ang party kang trabaho niya as kongresista. As kongresista po, dahil man ang party kang trabaho niya. Gunmuan, may iba na alawi ka. Mayamanin bagay si Benitez? Mayamanin si Benitez? Kaapil ni Romualdez? Kaapil. Okay? Ayos ano?
Ayos. Tranquilo si Albi Benitez kay Ivana Alawi. Ege. Iso sa di. Ege. Anyway, oni po, may ano pa po an sa tuya ng mga istorya ngonyan. Pero kulang su kuang ko tama na gadi din. Tama na gadi din niya. Okay. Dahil naman ini. May bago na kita ngonya na PNP chief, si Marbil. Matatapos na ini. Si Marbil. Kuha na ini si Marbil sa June 7. Ini baga pinalawig naman sa nata. Kan eleksyon dahil man pwedeng magbago kita Pinalawig naman sa na ini. Ngunyan, so sayang term of office. Ngunyan po si rin kay ni. Ang nagsalida sa iya si General Torre. General Torre ang masalida sa iya. Inidaan pinakainot na general na naging PNP chief nahali po tabi sa Philippine National Police Academy. Philippine National Police Academy hali. Kumbaga actually kadaklan kan mga nagiging chief of police, kadakol na mga general hali sa PMA. Ingon yan baga kinuha nata may police academy na. So pag nag-graduate ka nin PMA, Philippine Military Academy, dapat ang serbisyo mo sa militar. Sa militar, ang kadaklan baga kayan, naglalaog sa BGMP, naglalaog sa kwan, naglalaog BGMP, tapos sa police, pero militar siya dapat. EFP dapat siya. Ngunyan, tama man din ginibo na at least igwanin, igwan na po tabi nin hari sa PNPA na chief of police, na PNP chief. Diba? Ang nasunod kayan, so mga harali na dyan siyempre. Ngani may iwasan yung silusan. Nag-ano ngayon PNPA, ang akademya, kan police, kung day ka makuanin mga chief of police dyan, aralangkaw na official po. Si General Torre, kaya lang mo dyan, may pagdududa mang giraray. Naging controversial baga ini. Si General Torre, iyo po ini so nagpadakop. Ini po so nagpadakop kay ano ba yan? Kay ang nagdakop po tabi kay dating Presidente Duterte na ipinadara duman sa daheg. Kaya baga ini binanog-banog si General Torre. Di ba? Iyon tabi kaya binanog-banog siya. Baga binanog-banog siya because so tawo nga ni yung 58% kan mga Pilipino kung igwa kita nin adults rehistradong botante na 70 million mga 38 million kaan kontra po sa naging desisyon kan gobyerno na itao o isurrender si dating Presidente Rodrigo Duterte sa kamot kan International Court. Sa kabaga. Sa kabaga kaan. Kontra. Kaya so gobyerno, inibagaan naging rason ko na na marangkal talaga so alyansa sa bagong Pilipinas. Namarangkal baga. Dahil nga kailangan, ini man na nag-trigger naman sa inaapod na pagbabalasa ni BBM, pagbabalasa ni BBM, duman po sa iyang gabinete. Binalasa ni BBM sa gabinete because of that. May mga nagkuana, may mga pinaharali,
Tapos may mga namantinir. May mga naharali, tapos may mga namantinir. Iyo po yan. Iyo po yan ang tunay. O, dakulon man so pinahali, dakul man po tabi so namantinir. Dakol nga so pinahali, dakol man so namantinir. Ano ini? Maghapon ini. Maghapon. Sus Maria. Sundo alas 6 din banggi. Sundo alas 6 din banggi. May kwan niya. Bicol Bicol Catholic Media Convention 2025 program. Sige. Diocese of Legazpi and mamamayo. Kami po na mga taga-media ngunyan. Kuanon ta daw ini? Program of activities. May 31, 8 to 6 p.m. Legazpi City Convention Center Expo sa Kabagasaan. Kundi alawigon. Alawigon na day. Basahon ko daw ini tangani na registration 7 a.m. to 8 a.m. Morning prayer 8 a.m. to 8 a.m. 8:30 a.m. Keynote address 8:30 to 10 a.m. Ano ini? Technical logical waste management 10 a.m. to 11 a.m. Tapos 11 a.m. to 12 ano ini? Malibungon ini kuan. Writing Paris History. Workshop tips on writing Paris history. Tapos lunch break. Tapos creative captioning. Tapos ano pa ini? Content creation. Tapos social media etiquette. Tama ini ding ni. Tagarog karlingawan kan mga taga-media. Na media palan sinda. Bako man sinda spokesperson ki politiko. Ay, media palan nga ako. Bako man palan nga ako spokesperson ni Gob. Bako man nga palan nga ako spokesperson ni Mayor. Bako, media palan nga ako. Paano daw mag-viral in a good way? Yung mananggad adi. Tutukan ko daw ini. Tutukan ko daw po ini ta. Kung paano daw po mag-viral in a good way. Mag-viral. Iwa mananggad baga kinagbabaral mananggad in a good way. So mga yan na mga kalukuhan. Gabos yan. Iyan na nagsisirikati. Ang nagsisirikaton po. So nang naghuruba. In bad way yan. Bako yan in good way. In bad way. Tapos ang last, may concelebrated Eucharistic celebration. Anticipated Ascension. Sunday celebration most. Reverend si Bishop Joel Bailon yan 5 p.m. to 6 p.m. Di po yan an kuan. Di yan an activity mingon yan. Ngunya na pagkaagan ini sa Kabaga. Ano yan? Alawigon. Pagsiring kaya kayo ni dapat mga half day lang.
pagsiring ba kayo, may mga kaipon man kita kasuhon. Tapos pag medyo halawi ko an oras kasi pagsiring ka makaburing ba gani. Tako nga ni kayo nagkaklase o maski kwanta magaya aber daw klase daw kamunin 7 AM to 5 PM lunch break sa dangkuan di ka man makadali ka di ka man makadali ka ni o minsan ay, din ang ako malaog sa last subject. Pipagal na ako. O, saka. Ibaga, pipagal na nga ako. Din ako malaog sa last subject. Saka baga saan. O, paanon saan. Ipa, dapat, kuan eh, dapat, garo na lingwang ko magbayad sa karon na din man ko magbayad kang kinaong ko sa bago nalingwan ko magbayad di ba de may barya pa ako digdi albatur na pag wala kitong binakalan ko nag 1, 2, 3 ako nalingwan ko pala magbayad pasensya na kung nakanta pa isa kuya digdi nagpamaho kasi ako bago ako pasiring digdi tabi namaho na muna ako. Sabi ko, mamaho ako, tabata may mga lakawon ko niyan. So, kay dali ko baka malate. Baka sabi ko malate. Kay dali ko, nalingwan ko, gayon. Duro diretso na ako, uni pa so, kwarta. Uni pa so, kwarta sa bulsa ko. Di bale, may sana. Tadyan pagluwas ko, before ako magpasiring naman, kuan ko na hapiton ko na nagbakal kay ako nin kuan kasubago nin bulong sa Mercury daing stock so saro daing stock Wag laktawa ipo daing kuan di bale po anyway sabi ko sa ito po tabi kay puhan tangon niya nakuan kay puhan ta po tabi ngon niya na ano yan dakulon man ang mga magayo na nangyari dakulon man po tabi ang magayo na mga nangyari mga positibong nangyari sa satuyang nasyon tapos uli pa so impeachment impeachment ang sabi dapat tapit sa dosi ata mapuon pit sa dosi makonbin bako mong pit sa dos-12 ngunyan ang sabi dapat tapuson da po tabi iya na impeachment trial before po tabi na mag-break ang sesyon so gustong sabihin magkakaiwasin da nin rigid trial usad duwa tulo tulong simana sana sa bagay jawa po tabi pakasabasakan article sa impeachment desisyonan na okay na pag nabasa mo sa article sa impeachment desisyonan mo na tapos na ang totoo ang impeachment po sabi sa Senado kung ibabalyo mo yan sa 20th Congress kung ibabalyo mo yan sa 20th Congress ang impeachment po tabi sa Senado ang impeachment sa Senado po is wala man mangyayari wag ko sa kuya dahil mangyayari po ang impeachment sa Senado medyo tagilid noy ang laban kulang sa bilang sabi ko sa inyo po, yan baga bilangan ng buko. Kulang sa bilang talaga. Kung sa 20th Congress, itatawid din do yan sa 20th Congress po. I think yung Duterte allies, Black, igo na baga sindo dyan, Duterte Black. I think 11 na nga ni O paano ka makakuha ng 16 for conviction? 11 na nga ni po tabi, so bilang kan Duterte Black. Dahil naman,
Di ba? Dahil naman po, tapos na po tabi ang istorya kaan eh. Dahil na. Kundi, unpurpose lang siguro po kang Kamara de Representants. Maski sinda, aram ninda. Tapos, aram ninda po na yan na impeachment, dahil man talaga mangyayari sa Senado because, maski sungon niya na set na 19 Congress, kulang man talaga po yung bilang. O sa paguna nindo sa nangyari ngunyan, alam mo, magdesisyon yan sa madalian, magdesisyon yung Senate Impeachment Court, tabi, sa paguna nindo, iyan ang mga dati yan, na mga mag-graduate ngunyan, na may plano pa po tabing magdaragan. Sa susunod baga, sa 2028, pwedeng magsirenador yan. O paguna nindo, mabuto yan pabor sa indo. Dahil po, nahiling so resulta kan eleksyon na. So, grupo nindo, nakalimasara, 7 po tabi, so 2 independent, tapos po tabi 5 man sa ibong, nakalimasan na so, kwan ba ko? Pinulutan ka mo eh. Nata. Kasi nadagit so tawo sa issue kan impeachment. So mga taga Visayas, Mindanao, nagdagit. O, aber daw, ako man sa naan senador, gusto ko pa man manggana sa susunod. Masenador giraray ako after 3 years. Nako, maboto ako bako pabor kay Duterte. Ay bako pabor sa impeachment nata. Mahabot ang pangaran ko. Na ako ang saro sa nagboto sa pag-acquit kay BP Sara Duterte. Tayo na resulta eh. Takon maboto kang pabor. Maboto kang pabor. Madadali ka duman. For personal interest, political interest, maski convicted yan, abo ko. Ma-abstain na lang ako, o di ako maboto po tabi, maboto akong negative, yan po tabi na mahamot ako duman, hero ako duman sa mga supporters kan Duterte. Yan dapat na, kung matali kang kwan kung matali ka po tabing senador, yan dapat na gigibuhon mo kung igwa ka pa nin susunod na ambisyon. Pero kung abo mo, magboto ka ng pabor para sa impeachment. Ma-impeach ang presidente sa Senado, ang vice-presidente. Pumabor ka na. Pero sabi nga ni Putabi, iyan ang pinag-apod na case of death. Tulas na. Paktay na so panindo, so pangatura ganindo maging senador otro. Si Cesar nakasalbar po. Di ba mga bago? Si Ping Lacson, si Tito Soto. May mga bago na lang baga yung nakasalbar. Sa dagit kan mga taga Visayas tapos Mindanao napabor ka sa mga Duterte dahil nindo yan. Isipon mo si Kiko Pangilinan nga ni pinag-endorse pa yan ni Sara Duterte. Si Kwan Bam Aquino. Si Bam Aquino, alimbawa sa 20th Congress pag-una nindo yan na duwa, alimbawa si Kiko Pangilinan, pag-una mo si Kiko Pangilinan magpa-apabor na yan po tabi, di na siya maboto. Di ako maboto, abstain na lang to. Even si Bam Aquino, kasi dakula yung naitabang sa iya duman sa Visayas, Mindanao. Dakula ang ba subuto duman kanduwa. Sinalidahan po tabi sa mga kandidato ni BBM. Iyon sinalidahan mga kandidato ni BBM. O saka, bako, ngunyan mag-iisip-isip ka. Nagaro ngayon may problema kita digdi, bay na kaan. O tamas ka ako, manday na ako mapait kaan. Natatapapaiton ko yan na ako manan madadali. Di ba? Ako manan madadali susunod eh. Day na po. Sabi nga ni, wag na oy. Wag na oy. Day pwedeng kwan eh. Oy,
abagat season formalmente na po na pinagdeklarar kan ano yan kan Pag-asa. Dahil na iniso easterlis bako na samir kita ngunyan. Pag sinabing abagat season mapo na po ang mga paguran. Abagat season. Gusto sabihon pauran. Duman sa may area kan Metro Manila, West Philippine Sea, talagang oran tabi yan na dakula. O digdi sa tuya, parang natural lang na mga uran. Okay? Takita digdi amin ang problema tayo. So maparam na ako digdi sa programa gayon. Orat yan ang DWRL Barita Alas 7.